Inkinga uNgizwe bafethu i-mix masala, yabo. UNgizwe ufuna uba yiyo yonke into emhlabeni, akikho into angafuni uba yiyo. Ayikho into afuna ukuthi ibe nespace sayo. Kuthiwa lento le inespace sayo, uyayamukela nje ukuthi kunento angekho kuyona, yabo. Ufuna ukuyihola phambili yona yonke indawo, kuyiwaphi uye phambili. Hayi, ngeke bafowethu, mix masala, sikathele manje. Hayi, sesi-right ke manje, yabona ke manje sesi-right ke manje. Hey bafowethu, sinenkinga. Lo muntu thibe, lo muntu ufuna uba yonke into. Lo muntu ufuna uba isangoma, uyezwa? Ufuna uba inyanga, ufuna uba umfundisi, adlule lapho. Ufuna uba umseleku wesithembu, ufuna uba neredio yakhe, ufuna uba umphathi siteshi, ufuna uba umhleli womcimbi, ufuna uba ungqongqoshe, ufuna uba usopolitiki, ufuna uba igidangoma, ugaxa ama-breast band. Into nje ongayazi, yabo. Hamba phambili. Into ongayazi, ufuna uba yiyo yonke into. Ufuna uba umculo kamaskandi, ufuna uba yonke. Ayikho nje into emhlabeni ekuthiwa lento lena i-relaxed, akekho yena. Iziphele, ayeke nje into iphele engekho, iziphele nje igolokoqo engekho, cha, yonke indawo, yabo. Uthi uyafika lapha, sike sibizo zezinsizwa-ke thina, thothi mhlawumbe siyawushaya ekuthini, nangu hola amabutho, ufuna uba umjidiyeli wamabutho. Heyi obakithi. Shota kade hawu umgilija. Wathi vele kuthiwa wathi vele ufuna umgilija beka yena njengoba waye ecothoza nje, ecothoza, emfuna ngamafoni, emcinga ngamafoni umgilija. Akazi umgilija ukuthi umkhaya. Hey, abantu abangamazi umkhaya basabe senkingeni. Umkhaya akayidlaleli igame engenasicoco. Umkhaya uma ngabe eyodlala, udlala esesazi isiteki. Umkhaya lo.